anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin tahirin. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Faqala Allahu ta'ala fi ayatil ukhra, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Sadaqallahu maulanal azim, wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirina, walhamdulillahi rabbil alamin. Salam kemuliaan, salam kehormatan kapado Bapak Pengurus Masjid Taqwa beserta wakil. Seterusnyo, salam kemuliaan kapado Bapak atau Ibu Ketua BKMT sekecamatan Sepuluh Koto Singkarak. Seterusnyo, salam kemuliaan kapado guru-guru kito, Al-Mukarram Buya kito, alhamdulillah, beliau hadir di hadapan kito nan basamo, khususnyo lah kapado alim ulama, imam khatib bila maulana, basarato angku-angku niniak mamak, nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang. Sandi andiko di dalam kampuang, tampuak jo tangkai di dalam nagari. Nan baumpamo kayu gadang di tangah koto, ureknyo tampek baselo, batangnyo tampek basanda, daunnyo nan rindang tampek bataduah di kalo hujan, tampek banauang di kalo kapanesan. Saterusnyo, salam kemuliaan kapado urang cadiak pandai kami. Mungkin ndak bisa ambo sebutkan satu persatu doh, ibu bapak, pokoknyo urang cadiak pandai. Tahu nan di angin nan baseru, tahu nan di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan ka maimpok atau korantiang nan ka mancucuak. Tahu di kato nan basilang, tahu di bayang kato sampai sarato eriang dengan gendeang. Balun bakilek alah bakalam, bulalah sangko 30, alun dilek alah tamakan, rasolah mantap di dalam tubuah. Saterusnyo, salam kemuliaan kapado remaja dan remaji, pemuda dan pemudi, harapan bangsa dan agama. Bil khusus nan ambo hormati kapado kaum ibu-ibu, salaku bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan di dalam nagari. Iduik tampek banaza, mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Umumnyo lah yang ambo hormati, kito yang hadir, Pado siang manjalang sore ko, yang di tanai lantai, yang di lingkuang dindiang, yang di sukuik atok, mulai dari nan tumbuah gigi sampai nan indak tumbuah gigi, dihormati. Yo, Bu? Ado di siko ko nan indak tumbuah gigi lai? Nan ma nan indak tumbuah, tunggu malakik tumbuah deh. Marilah sajenak kito berserah diri, bersyukur kapado Allah nan punyo diri. Kito selaku hamba yang daif, selaku hamba yang lemah, wajib kito mensyukuri nikmat Allah tersebut, ibu bapak. Roh masih bersahabat dengan tubuah, jantuang masih badatak, lai badatak jo jantuang awak, li? Lai. Yo bana lai. Cubo latakan tangan awak di dado ko, lai berdebar-debar juo jantuang awak. Tu untuak dulu iduik namo e tu mah. Ado lo di Sinanaha tu basobok di ambo, ah. Dak do badatak jantuang ambo do lai, Tuanku, kecek. Tapi nyo masih iduik. Ah, ko patuik dipertanyakan. Pi ibu-ibu di siko jo apak-apak kali badatak jantuang awak. Tu tando awak iduik namo itu mah. Darah masih mengalir itu pertanda nikmat dan rahmat Allah selalu menyertai kito. Yang alhamdulillah, ibu bapak nan mayang lai datang, tu mah lai hadir. Nan ma nan lai hadir, tu mah lai tibo. Tando a namo itu, tando masih Allah izinkan awak untuk hadir dalam majelis ilmu. Selalulah ibu bapak bersyukur kapado Allah dengan melafazkan kalimah hamdalah, alhamdulillahi rabbil, alhamdulillahi rabbil, alhamdulillahi rabbil. Awak lah nanyo ariak. Alamin, eh? Indak alamin doh. Ko kadang ado urang tasasak, alamin je lai. Alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Salawat dan salam marilah samo-samo kito ucapkan kapado Nabi awak, penghulu sagalo nabi, imam sagalo rasul, tantunyo kapado Nabi kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ai bin Ghalib bin Fihir bin Malik bin Nazar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Bara banyaknyo tu, ibu bapak? Oh, banyak, Tuanku. Bara banyaknyo? Lai ado etong? Oh, indak, eh. Kalau kami di pondok pesantren, ako badendang-dendangan ko, ibu bapak. Dibaco tigo kali pagi, tigo kali sore. Dak takah tadi mambaco, ya dak? Tapi kalau dapek di ibu bapak nan takah tadi, ah, buliah pulo. Ko nan silsilah Nabi Muhammad tapaliaro sampai ka Nabi Adam. Siapa orang yang mengamalkan silsilah Nabi Muhammad, mangko Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikannya keturunan. Lai namuah ibu bapak dapek anak lai patuah ka Tuhan? Lai namuah awak dapek anak nan lai cilako? Oh, indak, eh. Nan patuah muah? Nan taat? Ah, walai. Dek, kalau ado ibu-ibu nanti kok ka baranak juo sakali lai. Baco-baco ko. Baranak baa, Tuanku, awak alah tuo. Dak ado godo bantuak e lai. Ajan cameh bana anak dari anak awak bisuak. A namo tu, ah? Cucu. Oh, cucu awak ndak lo ado doh. Anak dari cucu awak je lai. Cicit. Cicit awak ndak lo lai doh. Anak dari cicit awak. Sampai sataruih-taruihnyo. Lai namuah awak mandanga dendangnyo? Muhammadun Abdullahi Saibatun Hasimun Munafuqun Sayyun Ma'akilabi wa Murrata. Wa Ka'bun Lu'ayyun Ghalibun Firun Malikun wa Nadrun Kinanatu wa Ibnu Khuzaimata. Wa Mutarikatu wa Ilyasu Mamudarin Tala Nidarun Ba'addu summa Adnanu Sihata. Lalok, wak. Oh, ndak do lalok doh. Aku awak kajang, anyo lalok, eh. Lai ndak lalok doh. Kalau dapek di ibu wak makan gode. Oh, ndak dapek dek ambo tu doh, Tuanku, ambo tunjuakan syariat. Supayo bisa dapek di awak, ambo tunjuakan syariatnyo pado sore kini ko ah. Syariatnyo tu, Tuanku, syariatnyo masuak ka pondok pesantren. Oh, baa caronyo awak ka masuak ka pondok pesantren, Tuanku? Umua awak lah lanjut ko mah. Umua awak lah 17 tabaliak. Ado pondok pesantren, Mak, yang manarimo kaum ibu-ibu atau apak-apak yang lah lanjut usia, ado lo pondoknyo di Padang Pariaman tu, tu. Pi sareknyo ado lo cek lai. Sarek e, Tuanku, sarek e gigi harus cukuik. Nama yang indak cukuik gigi e, mohon maaf deh. Pi ado lo urang nyo tuka gigi jo gigi palsu dulu. Tuka ibu bidan, awak nan ndak ka masuak ka pondok pesantren, kecek ungku urang tuo buliah masuak ka pondok pesantren. Pi sarek e gigi harus cukuik, gigi awak alun cukuik doh lai, awak tuka gigi baru dulu. Ndak luruih tu badan doh, Mak, eh. Karenyo ditukanyo di ibu bidan ko gigi e. Kironyo rancak lo senyum anduang ko. Manih lo senyum e. Tu awak tanyo, "Li gigi urang nan anduang pakai ko?" Kecek ibu bidan, "Indak, Tuanku." "Gigi anyo?" "Gigi kabau nan anduang pakai, Tuanku." Ko iyolah payah ndak? Jadi, ndak dapek ndak di bapak ibu itu baco je salawaik nama nan dapek. Lai amuah amak jo ibu mandanga salawaik? Lai namuah awak mairiangan ungku basalawaik? Nama nan indak dapek, ngarik-ngarikan sajo muncuang awak. Kan takah-takah dapek lu bunyi tu. Yo, Mak? Salatullah, salamullah, ala Toha. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Tawassalna. Wabil hadi Rasulillah. Hidilillah bi alil bad. Wa kulli bi alil bad. Iyo rami awak bunyinyo, Bu, ndak? Kalau basamo-samo go awak basalawaik ka Nabi, rami bunyi. Tapi cubolah surang-surang, ndak rami ka bunyi tu. Tapi kalau di basamo-samo, rami awak bunyi. Bo kadang-kadang ungku lah kajang basalawaik, lah babuiah muncuang ai, anyo mangamek je. Yo, Bu, ndak? Ko dapek ngarik-ngarik ajo muncuang awak. Kan lah suah ndak? Di sanang ati awak. Malah suah daripado lagu Mesra Mulai. Kalau ndak, malah suah daripado lagu panek di awak kayo di urang. Nan panek awak, nan kayo urang. Kalau ndak, malah suah daripado lagu rantau den pajauah. Manga rantau ka dipajauah, ndak langang na kampuangnyo. Yo, Bu? Tapi kalau salawaik, wah, kito baco sadang duduak, sadang tagak, sadang lalok, sadang bagunjiang, basalawaik juo ka Nabi. Tu baa caro awak ka bagunjiang, Tuanku? Caro di celah-celah awak ka bagunjiang masuakan salawaik. Di selah-selah. Yo, Mak, dak? Tu jadi ikolah salawaik kito kapado Nabi Muhammad, mudah-mudahan ditunggunyo awak di Rasulullah tu nanti di hari kiamat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak yang dimuliakan Allah, Pado siang manjalang sore kini ko, sasuai janji nan dibuek, padang nan kito ukua, kito pado kini ko BKMT se-Kecamatan Sepuluh Koto Singkarak. Yo, Mak. Alhamdulillah, diteleponnyo ambo di Akak Amelia, melewati perantara Ibu Aidil Fitri. Ibu a namo tadi tu? Yang di Koto Sani, sabab ambo lah pernah lo patang ko di situ Maulid Nabi di masjid Koto Sani tu. Ayo, jadi melalui perantara beliau, melalui Ibu Kak Amelia, sampailah ambo kamari. Panjang umua, siek badan, dak ado nan malintang, insya Allah ambo hadir di acara BKMT tersebut. Ya, Mak, nak? Jadi, sabalum kaji ambo taruihan, ambo minta maaf kapado ibu bapak dahulu. Talantuang bakeh ka naiak, tasingguang bakeh ka turun, lidah dikiak indak batulang, gigi indak bapaga. Namonyo manusia basipaik kilaf jo kilapaik, lain lubuak, lain ikannyo, lain padang, lain ilalang, singkoan pintu kanakan janjang, bari maaf ambo talabiah dahulu. Lai namuah ibu bapak mambari maafkan ambo tu, ha? Alhamdulillah. Jan diagiah ambo adas kamari ndak? Jan diagiah ambo doso kamari ndak? Kok ka mancari doso ambo kamari, manga jauah nan ambo cari doso kamari? Salah di sinan, ha, tu, ha, banyak doso sinan. Yo, Mak, dak? Jadi sebelum pengajian diteruskan, salam perkenalan dulu kito saketek, dak? Beko batanyo lo awak, di ma lah sosok jarami tuangku ko. Namo ambo diagiah urang tuo Rahmat Daniel, panggilan Daniel, kelahiran 1999. Alhamdulillah, tamat SD, lanjut SMP, setelah SMP lanjut ka Pondok Pesantren Nurul Yakin Sadaniyah, Pasir Putih, Singguling, pimpinan Abuya Jali Sadana, Ungku Sinaro Makuto. Dak sampai ambo manjadi tuangku di sinan doh, Mak, tapi tuangku sakarek lai. Tuangku sakarek ko baa ko, tuangku sakuduang sakarek namonyo tu, ha. Setelah tu mungkin lanjut ambo ka Pondok Pesantren Jamiatul Mukminin Sintoga, pimpinan Abuya Sintuak atau Buya Sidi Azwar, Nagari Sintuak. Alhamdulillah, labiah nan kurang ambo mamondok di sinan 3 tahun sesuai kesepakatan Buya, diagiah ambo penghormatan gelar tuangku. Tamaik pondok namo e. Tapi kalau tamaik mangaji, alun lai. Kalau mangaji ko ndak ado tamaik dari Buya, ya. Tapi kalau tamaik pondok, alhamdulillah, diagiah gelar ambo tuangku. Sesuai lah kesepakatan niniak mamak ambo di kampuang, diagiah gelar Labai Bagindo. Tapeknyo hari Senin tanggal 17 Juli 2023 kapatang. Kapatang, Mak, dihadiri oleh Bupati Padang Pariaman Suatribur, diresmikan gelar. Sewaktu itu ado kawan sabanyak 10 urang diagiah gelar ambo, yaitunyo Tuangku Labai Bagindo. Di dak ado ibu-ibu jo apak-apak nan ka batanyo beko doh lai ndak? Tu beko awak kalua dari musajik beko, sia penceramah tadi tu ni antah, ndak tantu doh. Ndak tu jawek e doh. Beko ditanyo lo awak dek urang sia mangaji tu ni, kan itulah ukua ngenek je nampak je. Ketek, sudah ketek, itam lo bantuak e tu. Sudah itam tapi manih. Ha. Ha, itulah. Jadi, alhamdulillah, umua ambo 25 tahun saja baru. Ada yang ingin bertanya? Alah mini ngku. Ha. Sampai kini, alhamdulillah, alun doli. Dek ko ado ibu-ibu jo apak-apak beko nan katuju jo ambo, ambiaklah. Oh, main ambiak-ambiak je kan mudah, katonyo tuangku, mudah. Tapi kalau di Padang Pariaman nan tuangku ko pakai uang ilang, alias pakai uang japuik. Bia nah. Tu ado kawan ambo patang ba urang rumah, manikah tu uang jeputannyo tu 35 juta saja. Samba amba tabu 15 juta. Tulah amba tabu itu, Mak. Ndak manih tabu tu doh lai. Tapi kalau nan ambo kecek Buya, ndak paralu pakai-pakai uang ilang. Ndak paralu pakai-pakai uang japuik. Cak dah? Lain cak tu. Kecek Buya patang tu, nan anak murid ambo ndak buliah pakai-pakai wang ilang. Ndak buliah pakai-pakai wang japuik. Tu baa nyo Buya, sadakah je lah labiahan gak 50 juta. Itulah sagelintir dulu salam perkenalan dari ambo, Bu. Ibaraik oto, oto ka barangkek lai, Bu. Nan ma nan duduak nan tempang-tempang, nan ma nan makuak-kuak tangguang, kok takuaik di ambo gas e beko, talantuang kapalo awak. Kini nyalangan incik mato ibu bapak dulu lah nyalang. Lah bisa kini kito mulai. Iyo kan ambo kajian awak lai ko ha. Ndak. Ka dikajian awak ka mangaji? Oh, ka mangaji lah. Jadi, kada baa bana ndak? Iko bantuak urang nan ka maulangan kaji ibu bapak pado kini hari, kan ndak baa doh. Ketek je urang aja. Kali ndak baa doh. Sabab ambo lah yakin ko, ibu bapak yang hadir pado sore kini ko, 98% ko lah masak jo kaji ko. Dak mangka kiro lai Buya, lah masak jo kaji. Jadi tugas ambo di muko ko maingek-ingek nan lupo je ko nyo ko. Manjago-jago nan takalok. Kali ndak baa di kito doh Bapak Ibu. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kato Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu. Tidak akan pernah terulang lagi untuk selamanya. Tapi masa yang paling dekat itu adalah ibu bapak kematian. Sampai kini ndak jaleh di kito doh ibu bapak bilo kito tu ka mati. Kan iyo model tu? A yang dikatokan dengan masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu, tuanku. Contoh kito hadir pado sore kini ko ah. Ko ndak ka taulang-ulang ko doh lai ibu bapak sampai dunia kiamaik. Ndak bisa taulang baa, tuanku, bisuak kan ado juo BKMT baru. Nan bisuak tu bisuak lo tu, Bu. Ndak samo jo kini doh. Nan kini ko keberkahannyo berbeda Allah berikan kapado kito. Jarang-jarangnyo urang bapak ibu nan lai namuah wirid pangajian ko ah. Kadang-kadang lai babadan sehat, batubuah sanang, tetapi sampai kini alun Allah izinkannyo hadir dalam majelis ilmu ko doh lai. Barapa banyak kito caliak kini ko dunsanak awak lai tubuahnyo cegaknyo, sampai kini alun Allah izinkannyo sujud kapado Tuhan doh lai. Barapa banyak kito caliak contoh urang kini ko, Bu, lai diagiah Tuhan kekayaan, tetapi dalam hidup dan kehidupannyo marasoan sakik, dan sakik ndak bisa menikmati hidup dan kehidupan. Ibu bapak yang hadir pado sore kini ko ha, ko urang nan nyo piliah di Tuhan, jangan nyo ko. Jadi, pagunokanlah sifat yang Allah berikan, yang Allah jadikan di dalam diri awak. Ibu mangko hadir awak di siko atau kito pak dek sipaik ma'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah jadikan ka dalam diri awak, tajalli di dalam diri awak, mako pergunakanlah sebaik-baik mungkin. Manyo nan sipaik ma'ani tu, tuanku, tu mah hayat, ilmu, kudarat, iradat, samak, basar. Dek ko sipaik ma'ani namonyo ko, Bu. Allah tompangkan kapado awak kini ko, Bu. Kalau lah maningga awak, ko lah pai sadolahnyo ko. Ya ndak? Urang kalau lah sampai ajalnyo, Bu, nan sipaik ma'ani ko ndak ado dek ko doh lai. Urang kalau lah sampai ajalnyo, Pak, nyo ndak muah iduik doh lai. Tapi kalau nan ma nan alun sampai ajalnyo, nyo alun namuah mati doh lai. Ibu-ibu kan dek karano ajal awak alun sampai ko nyo ndak? Cubo lah sampai ajal awak, ndak ka muah gai awak iduik doh lai. Lah sampai ajal ibu, ndak kamari gai ibu doh lai. Picayolah. Selagi Allah jadikan sipaik ma'ani ka dalam diri awak, mako pergunakanlah sebaik-baik mungkin. Yo, Bu. Sabab nikmat yang paling besar kini ko, Bu, awak masih bisa bangun pagi, setelah bangun pagi bisa awak untuk mendirikan solat subuh. Bisa awak menghirup udaro Tuhan. Tu nikmat yang paling besar yang kita rasakan sampai kini. Kan lai sehat ibu bapak dak? Kan lai sehat awak? Ado nan sakik di siko? Kan lai indak doh? Ah, pergunakanlah. Hayat aku, hayat Allah, hayat Tuhan sandirinyo. Kalau hayat lah pulang kapado Allah, mangko innalillah diri awak. Yo tu. Ilmu aku, ilmu Allah, ilmu Tuhan sandirinyo. Kalau lah ilmu pulang kapado Allah, dak do guno lai, Mak. Bodoh awak lai. Kan iyo model tu. Jadi, pergunakanlah diri awak ko sebaik-baik mungkin, syukurilah sifat makni yang Allah jadikan di dalam diri awak ko tadi. Dengan caro apo tu, Tuanku? Dengan caro awak lai namuah sato bawirid pangajian takah model ko kini ah. Amak jo ibu apak kini ko basyukur awak ko mah ko. Sabab janji Allah Subhanahu Wa Taala, janji Rasulullah, sia nan lai namuah mangaji, lai namuah kini ko manuntut ilmu agamo, Allah mudahkan nanti jalan ka sarugo. Oh, amin, eh. Hatta yarji'a, hinggo awak pulang nanti. Contoh, ibu barangkek dari rumah, nah, kito pasang ni awak, "Ya Allah, ambo kini ko sato bawirid pangajian, mudah-mudahan dapek di ambo keberkahannyo, Tuhan." Kito pasang ni awak, tibo di pertengah jalan atau di tangah jalan, bangkik paniang awak, innalillah awak, insya Allah dakhalal jannah, masuak ka sarugo. Atau setelah awak bawirid pangajian ko, beko tibo di lua, tataruang je kaki awak, bangkik paniang kapalo, dibaok ka rumah sakik, tibo di rumah sakik, innalillah, dakhalal jannah. Nan rancak di ibu tu. A nan iyo di ibu. Lai rancak. Ibu-ibu jo apak-apak di siko kan iyo rencana awak masuak ka sarugo ko. Dak ado baniaik singgah di narako gak sabanta doh. Singgah gak 2 ari je dalam narako baa nyo. Atau satu sangah ari je lah awak samo awak. Dak lo doh. Tu langsuang je masuak ka sarugo. Maningan sumbayang lai ado. Ah, lai. Ah, lai. Jujur-jujur lo ibu-ibu siko, eh. Tu amuah tu. Kalau lai-lai tu, kadang ado lo urang dak amuah jujur ko doh. Ha, ni kalau lai jujur tu awak rancak tu bisa kito barubah tu, mudah. Mudah-mudahan lah. Di ko kato Imam Al-Ghazali, maso yang paling lamo tu adalah maso yang telah berlalu, tidak akan pernah terulang lagi untuk selamanya. Ciek lai janji Rasulullah, "Man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Siapa yang lai namuah menggunakan sisa-sisa umurnya untuk menuntut ilmu, untuk bergabung dalam majelis ilmu, maka Allah mudahkan nanti jalan ka sarugo. Itulah janji Rasulullah, hatta yarji'a. Sambuangan hadisnyo di hadis yang lain, hatta yarji'a, hinggo awak pulang nanti. Ko jihad nan tingga di akhir zaman, ciek lai nyo, Bu, adolah talabul ilmi. Ko jihad satu-satunyo tingga di akhir zaman nyo lai. Ko ka manolong Palestina, awak baparang kini ko jo Israel, nak ka mungkin ado? Ni ka mungkin awak tibo lo ka Palestina tu? Yo manolong baparang jo Israel ka mungkin? Ah, baa caro nan lain tu, Angku? Dengan cara iko lah awak berbondong-bondong takah ko. Tapi jan sampai salah niaik. Ko kadang dulu urang majelis-majelis taklim BKMT tu salah niaik, eh. Ah, salah niaiknyo, Bu. Manga ibu sato bana BKMT, BKMT tu, iyo, Ngku, daripado ndak tantu ka dikarajoan di rumah, kecek. Ah, ko lah salah niaik. Yo tu. Kadang ado lo basobok dek ambo tu di Senanaha tu, ah. Nyo duduak baduo-duo di siko, ah. Tibo di acara BKMT tu, ah, nan kecek, ma rancak ragi baju awak daripado baju urang tu, kecek. Amadu ragi baju, eh, tibo di surau. Ah, tu lah salah niaik awak. Jadi, niaik nan rancak tu baa? Kato Imam Al-Ghazali, niaik yang paling bagus tu awak datang ka majelis ilmu, yang pertama sakali menghilangkan ketidaktahuan. Biasonyo ibu-ibu kini ko jo apak-apak hobi bagunjiang 150 kali sahari, dek awak datang mangaji, bisuak buek 100 kali lai. Yo, Bu, nak? Nyo nan hobi bagunjiang tu kan kaum ibu-ibu. Kalau kami laki-laki, ndak ado doh. Ndak ado doh. Lai yo kecek ibu ko, ndak ado doh. Ha, eh. Kalau kami laki-laki ko bagunjiang ndak ado doh, Bu, tapi mota lai. Ha. Tu beda, ya ndak? Tu harus kito perbaiki. Kok dapek andaknyo, Bu, dalam wirid pengajian ko, semakin hari semakin bisa kito barubah parangai awak dari nan buruak ka nan rancak, dari nan rancak kapado nan labiah rancak. Tu nan harus kito tanamkan dalam diri awak. Biasonyo awak bawirid pangajian acok panalaik, bisuak ko jan acok jo panalaik lai. Ya tu, kadang-kadang biasonyo kito atur jadwal awak. Awak andaknyo tibo situ tu pukua 2. Kironyo dek ado kendala, tibo awak satangah 3. Bisuak kito usahoan baliak. Baa awak ka tibo jam 2. Kan yang model tu ndak? Tapi kalau ndak ado kito disiplin tu, Mak, ako kito susah. Susah awak jadinyo. Yo tu. Sabab ilmu ko, al ilmu kal ma, kato Rasulullah, ilmu itu seperti air. Kama air mengalir, tuanku, ka tampek yang randah. Ado tadanga di ibu bapak air mengalir ka tampek nan tinggi? Kan ndak ado doh. Oh, ambo nampak air mengalir tu, tuanku, di ma tu, tampek nan tinggi. Ndak ado tadanga. Tetapi air tu mengalir ke tempat yang rendah. Tu yang harus kito tanamkan dalam diri awak. Sabab maso nan paling lama tu adalah masa yang telah berlalu. Setelah itu, ciek lai kato Imam Al-Ghazali, masa yang paling dekat itu adalah kematian. Sampai kini, Bu, sampai kini, Pak, ndak jaleh di kito bilo awak tu ka mati. Lah dapek kaba ibu bapak awak ka mati? Lah dapek kaba awak? Tapi kalau ambo caliak ibu bapak yang hadir pado sore kini ko, ha, ko lah calon-calon camat je ko nyo ko, ha. Calon camat a ko, calon mati. Iyo, Bu? Iyo, ibu bapak ka mati ko. Patuiklah ambo caliak sajak dari tadi bantuak-bantuak urang ka mati. Baa bantuak-bantuak urang ka mati tu, tuanku? Iyo model awak ko. Lah ado nampak di tuanku tandoe, alah. A tandoe tu, tuanku. Dicaliak kulik lah banyak nan kanduang. Diesek uban lah banyak manabuak. Gigi lah banyak nan guguak. Mato lah mulai kabua-kabua. Nan katuju makan bubua. Kok duduak lah suko maunjua-unjua. Lah mangoa-ngoa pintu kubua. Lah banyak nan maunjua. Alah lun. Ah, tu lah ampia-ampia tu mah. Jan katuik lo ka kiamat, maunjua aja lah. Dak ado gai tuanku berang doh, maunjua aja lah. Ado lo kapatang ko mangaji, Mak, di daerah pesisir selatan. Panuah urang di musajik tu, alun jadi ambo ka mangaji, doleh lah maunjua aja sadolahan. Tu ambo sabuik, iyo kito ka mati, iyo alah banyak nan maunjua-unjua. Langsuang nyo katuikan kaki. Takuik mati urang ko. Ado di siko ko nan takuik mati? Kalau takuik mati, jan iduik. Nyo urang iduik amuah mati, Bu. Urang mati amuah lo iduik baliak. Yo, Bu, ndak? Ah, tu. Nyo kematian tu ndak dapek bana dek kito doh, Bu. Kadang elok je ibu bapak kini ko nyo. Dapek je kaba bisuak pagi, tuanku, iyo. Dak tuanku mangaji patang tu di Masjid Taqwa Singkarak, iyo. Dia dapek kaba tuanku, sia tu, ibu nan basanda di tonggak tu lah dulu, kecek. Ajan caliak lo ibu tu beko, iyo lah beko. Go contoh je ko nyo, go contoh. Eh, Bu, ndak? Baa ndak patuiknyo, Bu? Iyo ndak patuik doh, Tuanku. Masalah dulu je, Tuanku. Patang sore, Tuanku, mangaji juo jo Tuanku baru. Baa ko pagi lah mati je nyo, Tuanku. Ndak patuik doh, Tuanku, ndak patuik. Baa ndak patuik, Mak? Iyo mangaji sore baru jo Tuanku, patang baa ko pagi lah mati je nyo. Patuik tu apo indak, ibu bapak? Boleh-boleh saja tu nyo tu. Nyo mandangakan urek pangajian bagalak-galak, jo awak kini ko ditonggak ko, ha, mati bisuak pagi, patuik apo indak? Patuik. Nyo nan indak patuik tu, Bu, mati tadi pagi. Ah, nampaknyo bagalak-galak ditonggak kini. Ah, tu ndak patuik tu, tu, tu. Ambo nah, yo ndak talok di ambo kini ko, Bu, tu ndak. Mangaji ambo ndak lo talok di ambo mangaji tu, tu. Antu ka diagiah caramah. Adik, baa lo ndak patuik. Kematian tu pasti bertemu dek awak sakali sorang. Jan cameh nah awak. Tuanku, baa ko urang ka urang juo baru, Tuanku. Awak pabilo ko, Tuanku? Ah, jan cameh nah awak. Kadang-kadang ibu-ibu dahulu mati, ambo kudian. Kadang-kadang ambo bana dibuek Tuhan kudian, ibu-ibu dahulu. Nan jaleh sasampai aja, Mak. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Apabilo ajal kito lah sampai, bilangan lah sudah, urang nan punyo datang manjapuik, urang mananam datang mancabuik. Di datiak nan sadatiak angin kan batiuik, ombak kan basabuang. Dak bisa kito undur walaupun gak sesaat, dak lo bisa kito lajukan walaupun gak sadatiak. Yo, Bu. Tunggu sabanta lu kai, anak ambo nan paliang bunsu alun lapeh doh lai. Liek muah. Tunggu sabanta lu kai, ambo alun sudah mambuek rumah untuak anak ambo doh lai. Liek muah. Tunggu sabanta lu kai, ambo alun baminantu doh lai kai. Ah, liek muah. Amuah ayah awak malekaik tu ndak? Ko ayah awak bana malekaik tu, Bu, dek perintah dari Tuhan, ndak ka bisa doh, Bu. Jadi, sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian ndak do baguno doh lai. Yo, Bu? Yakin ibu tu, ah? Kadang urang dicaliak zaman kini ko, keceknyo sanang lah mati tu. Ndak ado sanang mati tu doh, Bu. Kito caliak dalam kitab Daqaiqul Akhbar, sakitnyo mati bukan sedikit, bak kambiang hidup dikubak kulit, samaso hidup dak pernah tauhid, di alam kubur badan terjepit. Alah mati tu tuanku, alun lai. Tujuah langkah umat bajalan, tibo malaikat duo bakawan. Inyo pisuruah yo dari Tuhan, mananyo amal tentang kebaikan. Di awak ditanyo nanti, Bu. Muncuang awak dikunci. Nan ka barsaksi nanti anggoto batang tubuah awak, mulai dari tangan, kapalo awak, sampai ka kaki. Ko nan ka manjadi saksi nanti. Muncuang ibu nan cipeh ko bakunci ko. Kan ado dulu urang tu, Bu, kalau ndak dapek bagunjiang sahari tu, rangkik-rangkik badan eh. Baa namo ini, pegal-pegal je badan raso ya. Raso ado nan kurang je raso eh. A nan kurang ni, gunjiang. Tu baa nan katuju duni, iyo bagunjiang nak eh, tuanku. Dek kahobiannyo bagunjiang, lah masuak azan, lah azan urang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah azan urang, anak kecek ka kawannyo, "Lah tu dulu yo, bisuak kito sambuang baliak," kecek. Bisuak basambuang lo gunjiang baliak. Dek kahobian eh, ah, tu ubek dek tu gunjiang tu. Tapi kalau ado di ibu-ibu nan ubek dek gunjiang ko, ha, ko yo lah. Lah latiah bana kito takah tu, Bu, dak? Tapi di siko ko dak ado doh. Di siko ko ancak-ancak je ibu-ibu jo bapak je ko. Kalau dari bantuak warna, ya, ko ancak-ancak je ko, ha. Calon-calon masuak sarugo je ko nyo ko. Kancang lo maminan, eh. Ha, doa tu kalau lai amin tu. Perkenankanlah, ya Allah. Jadi tanyonyo awak nanti di malaikat dalam kubua. Sia Tuhanmu? Siapa nabimu? Ke mana kiblatmu? Apa agamamu? Siapa saudaramu? A nan ka ibu bapak jawek bisuak? Kamu nanya, kamu bertanya-tanya, gue kasih tahu ya. Itu lo ka jawek bisuak. Marasai awak ka digunda di malaikat. Amal awak nan ka manjawek nanti, Bu. Oh, dak dapek jawabannyo baa tu, Angku? Maik ditanyo indak babunyi, bangih malaikat Allahu Rabbi. Maik dilambuik jo cambuik api, tabanam maik ka dalam bumi. Tabanam awak ka bumi katujuah. Kalau dalam kaji, Bu, ado sakitaran sagadang ko martel malaikat tu, sakali lambuik awak dinyo, tabanam awak ka bumi katujuah dinyo, Bu. Setelah tu nyo cukia jo ingkiang baliak. Ingkiangnyo ko bakuku, kukunyo ko tadi untuak pancukian mayik yang alah nyo banaman ka bumi katujuah. Disiap-siap je lah ibu kanai banaman bisuak di. Ah, tu. Tu yang namonyo kematian yang paling dakek dari awak, ndak? Jadi, baa caro e tu, Angku? A yang harus kito lakukan? Yang harus kito lakukan, Bu, ado limo. Yang partamo sakali, awak sabar, Bu, deh. A ujian Tuhan datang ka awak, awak sabar. Lai ibu-ibu jo bapak siko lai sabar awak ko, ha? Kok banyak bana kini ko cobaan, caliaklah di ibu bapak kini ko berbagai macam bencana Allah datangkan kapado Sumbar, wah. Khususnyo kapado Kabupaten Tanah Datar jo Kabupaten Agam patang dak? Banjir. Patang ado ambo diundang urang acara BKMT di Nagari Padang Sikek, Pagu-Pagu. Di situ tu ado di sabalah rumah, di sabalah masjid tu ado rumah. Rumah ko tadi, Bu, hancur lebur tu, Bu, dek kanai galodo kapatang. Kabanyo mayiknyo ado nan indak basobok tu, Bu. Kabanyo didanga lo carito dari urang, ado limo urang nan indak basobok mayiknyo. Babayo ndak? Caliak lo di Buk Caliak Gunuang Marapi, amuah tiok minggu erupsi ndak? Lai sampai abu vulkanik, abu erupsi tu ka tampek awak? Abu kapundan tu tibo ka tampek awak? Alhamdulillah. Baa kok alhamdulillah tu, Angku, iyo kali kampuang awak kanai lo, ndak kampuang ambo je nan kanai doh. Lai kanai kampuang awak, alhamdulillah namo tu. Sampai-sampai guru awak mambuek pantun Gunuang Marapi ko, ambo tunjuakan pantun e ka awak pado sore kini ko, jan tunjuak-tunjuak lo ka urang dak. A pantun e tu, Tuangku, malatuih Gunuang Marapi, hujan batu datang manimpo, asok mambubuang itam pakek. Ansua-ansua kanalah diri, salamo iduik di dunia nan ko lah bara ama tapabuek. Lah dapek dek Mak pantun e tu, ah? Papa lah beko tu malakik tibo di rumah. Malakik tibo di rumah, beko papa taruih. Tibo di tangah jalan, beko batanyo urang ka awak, baliak ma, Bu, malatuih Gunuang Marapi, nah. Tu beko pas tibo di rumah, a nan kecek ayah anak awak ka awak, kecek uda awak, "Bu, a samba kito kini, Bu, malatuih Gunuang Marapi." Nan ambo tanyo kini ko, Bu, a samba kito pado kini malam, asok mambubuang itam pakek, nah. A nan kecek uda awak, ko lah tele urang rumah ambo mah. Tadi sabalun BKMT, liak manaman jamper nyo. Alah mangaji mangko katakah ko amper lai. Sia nan baulah ko kecek uda awak, eh. Sia lo ustaz nyo ko. Jadi mapanyo tu dalam ati je, Bu, deh. Ah, kana-kana. Lah bara amal salamo kito buek. Setelah tu, ciek lai kato Allah, di sampiang awak sabar, jan pernah awak maninggalkan solat. Ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bis sabri was shalah, innallaha ma'as sabirin. Wahai orang-orang yang beriman, mohonlah pertolongan kepada Allah dengan sabar dan solat. Yo, Bu. Ibu-ibu jo bapak di siko, kali wak jaga solat awak. Lai, sebab sumbayang tu, Bu, kalau ndak kito jago, Bu, mangko cacek amalan kito, Bu. Baiak puaso nan ibu karajoan, maupun zakat yang ibu barikan, maupun kini ko ibu lah datang ka Tanah Suci, kalau sumbayang ibu ndak elok, ndak elok lo sadolah ne do, Bu. Yo, Bu. Dia amuah awak mamaliharo sumbayang tu, ha? Sumbayang itu, Bu, 17 rakaat sahari samalam. Yang wajib kito karajoan limo wakatu sahari samalam kito karajoan limo, 17 rakaat bilangannyo sadolah ne, Bu. Yo, Bu. Bara rakaat sumbayang zuhur di awak? Sumbayang asar bara rakaat? Ampek tambah ampek, salapan mambuka pintu sarugo nan lapan tingkek, sumbayang magrib, tigo sumbayang isya, tigo tambah ampek, tujuah manutuik pintu narako nan tujuah tingkek, sumbayang subuah, duo ciek pangampunan doso siang, ciek lai pangampunan doso malam. Jadi, nan ma rencana nan ka bapak ibu tinggaan? Ndak ado rencana nan ka batinggaan doh. 17 rakaat sumbayang sahari samalam diambiakkan daripado anggoto batang tubuah awak. Sumbayang zuhur bara rakaat? Ampek, dua tangan, dua bahu. Sumbayang asar? Ampek, duo mato, duo talingo. Sumbayang magrib? Tigo, duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Ado nan indak baiduang dak? Nan ma nan indak baiduang niang je lah. Sumbayang isya bara rakaat? Ampek, dua batis, dua paha. Sumbayang subuah? Duo, ciek angok ka ateh, ciek lai angok ka bawah. Kok ka ateh je angok ibu bagati. Ka ateh je takah wah, aniang je lai. Atau ka bawah je ndak muah ka ateh-ka ateh. Jadi, kalau ado ibu bapak nan panyasak-panyasak angok, tolong perbaiki solat subuh awak. Ado lo urang salah danga, Bu, berang lo ka awak, Tuanku. Dak bana kaji Tuanku doh, eh. Baa kok dak bana kaji ambo, Pak? Kecek Tuanku, patang siapa orang yang memperbanyak solat subuh, maka nafasnyo rancak turun naiak, eh. Tu baa, Pak? Lah ambo buek sumbayang subuah tangah 200 rakaat. Tangah 200 rakaat, bara Pak buek? 150 kali ambo buek, Tuanku. Start ambo dari jam 5 subuah, jam 10 pagi baru ka sudah ambo baru kecek. Tu ambo sabuik, apak nan salah danga dak, jawab. Baa kok salah danga dek Tuanku, nan ambo sabuik perbaiki. Kalau perbaiki jo pabanyak ko babeda ko, Pak. Kalau perbaiki wakatunyo nan ka dipaelok dek awak. Biasonyo apak acok sumbayang subuah jam 10 pagi, bisuak buek jam 5 pagi lai. Nan biasonyo apak acok panalaik sumbayang subuah, usahokan di awal wakatu lai. Kalau kini ko ditambah atau kini ko pabanyak, iyo bilangnyo ditambah. Biasonyo kini ko apak sumbayang dua rakaat, ditambah agak dua rakaat lai. Biasonyo apak kini ko sumbayang ampek rakaat, ditambah agak 50 rakaat lai. Jadi apak ko salah danga, Bu. Di beko ibu jan sampai salah danga lo ndak? Di beko awak tibo di rumah jago pagi sumbayang lo tangah 200 rakaat. Ah, beko, bateliak dinyo, di ma lo lah ibu mangaji ko sumbayang banyak bana. Kecek ungku, siapa orang yang memperbanyak solat subuh, maka nafahnyo rancak turun naiak, eh. Tu baa, lah ambo buek lo sumbayang tangah 200 rakaat. Dak takah tu, Bu. Perbaiki. Antaro sumbayang yang lima waktu sahari samalam tu, Bu, sumbayang subuah nan paliang gadang fadilah, eh. Baa kok sampai gadang, dek karano sumbayang subuah ko pakai lalok dahulu, balalokan dahulu. Kan iyo, Pak, nak? Kan iyo, Bu, nak? Tu mangkonyo ayam dak pernah lupo jago subuah. Baa kok sampai ayam dak pernah lupo jago subuah, Tuanku? Dek karano ado ayam gadang manjagoan di ateh. Sewaktu Nabi Muhammad Mi'raj basobok di langik nan partamo, batanyo ka malaikat Jibril, "Ma hadza ya Jibril? Siapa ini Jibril? Apakah ini Jibril?" "Iko ayam gadang, Muhammad." "A guno ayam gadang ko, Jibril?" "Guno ayam gadang ko manjagoan kini ko ayam yang ado di Singkarak ko." Jadi kalau ado ayam awak nan ibu-ibu nan ado rumah ayam awak, ah, tu ayam di langik nan partamo manjagoan tu. Bunyi kukuaknyo ndak samo jo bunyi kukuak nan ado di ayam di Singkarak ko doh. Kalau bunyi kukuak ayam di siko kan, "O, o, o, o. O, o," kecek ndak? Kok tigo kayo bunyi tu, ha? Tapi kalau ayam di langik nan partamo ndak takah tu bunyi kukuak e doh, Bu. Ah, bunyi kukuaknyo, "Al-Malikul Quddus, Al-Malikul Quddus, Al-Malikul Quddus. Mako manjalalah kuku ayam ko tadi ka ayam yang ado di rumah awak. Tu mangkonyo ayam ndak pernah lupo jago subuah, sabab tukang jagoannyo ado. Nan acok lupo jago subuah ibu bapak urang punyo ayam. Yo, bia ndak? Urang punyo ayam acok lupo jago subuah. Ayam ko ciek lo salahnyo, Bu. Ah, salahnyo tu angku. Jago subuah lai rajin, tapi sumbayang subuah ndak muah doh. Ako lo masalahnyo ayam ko ciek, Pak. Yo, Pak, nak? Rajin jago subuah, sumbayang subuah ndak jan, yo, kecek urang preman, ndak jan sumbayang subuah tu doh. Ndak nio doh. Yo, Bu? Tu mangkonyo sumbayang tu nan ibu paliaro. Caliaklah bantuak ibu jo apak yang hadir pado kini mak kini ko, ha, ko bantuak-bantuak ko ndak ka lamo ko doh lai. Dari bantuak warna, ya. Yo kan ado warna tu, nan ampia-ampia tu. Nan duo kali Jumaik lai ado. Lah, baa kok sumbayang tu ndak buliah ditinggaan tu angku, dek karano kalakuan sumbayang tu ampek. Manyo nan ampek tu angku, tagak, rukuak, sujuik, duduak. Indak? Tagak, rukuak, sujuik, duduak. Ah, kecek amak ko, Tuangku panik duduak, tagak lo dulu. Ayo, tagak lo dulu dah. Tagak kalakuan sumbayang ko, Bu, ah. Rukuak, sujuik, duduak tu kalakuan dalam sumbayang. Ampek asal kajadian batang tubuah awak atau anasir namonyo, Bu. Api, angin, aia, tanah. Api sakalian darah daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Azim kebesaran maknanyo. Yo, Bu. Angin sakalian urek daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Qawiyun kekuatan maknanyo. Aia sakalian tulang daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Muhyun, manghidupkan maknanyo. Tanah, kulik, dan dagiang daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Hakim, kokoh maknanyo. Kalau kecek urang Pariaman, kokoh makna eh. Yo, Bu? Ampek kalakuan dalam sumbayang, ampek asal kajadian batang tubuah awak. Ampek lo hakikatnyo, Bu. Wujud, ilmu, nur, syuhud. Tagak kalakuan api, hakikatnyo wujud. Rukuak kalakuan angin, hakikatnyo ilmu. Sujuik kalakuan aia, hakikatnyo nur. Duduak kalakuan tanah, hakikatnyo syuhud. Ampek kalakuan dalam sumbayang, ampek asal kajadian batang tubuah awak, ampek lo hakikatnyo, ampek lo di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jibril, Mikail, Izrail, Israfil, ampek lo di Nabi Muhammad, Pak. Abu Bakar, Umar, Usman, Ali, ampek lo sahabat di kito nan laki-laki, Pak. Kudus, Kidam, Kampas, Marzak, ampek pulo sahabat di ibu-ibu yang perempuan, Khadijah, Raisah, Maimunah, Salamah. Ko damam-damam tangguang ibu bapak, ampek lo ramuan eh, Cikumpai, Cikarau, Sitawa, Sidingin. Ah? Lai ado di ibu Cikumpai, Cikarau, Sitawa, Sidingin tu? Ubek nan paliang mujarab di ibu tu mah tu. Lai ado yang pakai kini lai? Ah, pakai-pakailah tu. Capek malokai tu, Pak, nak. Ah, liak, lai paham kito tu, Mak? Ah, tu makonyo sumbayang tu ndak buliah ditinggaan. Kok ado amak nan panyakik-panyakik kulik, baco Ya Hakim, Ya Hakim tu sabanyak 100 kali. Sabanyak 100 kali kito baco. Abih, anu, Pak, nak? Sudah awak lai? Lai. Lai talok mandanga. Di ambo ndak talok mangicek doh lai, ah. Lah. Tu kalau ko dalam sumbayang. Kok ado ibu bapak nan panyakik-panyakik kulik, tolong perbanyak baco Ya Hakim, Ya Hakim tu. Bilo kito baco tu angku, takalo kito mandi. Sadang mandi awak, kito ka basabun, baco Ya Hakim tu sabanyak 101 kali. Ya Hakim, Ya Hakim, Ya Hakim, Ya Hakim, Ya Hakim, Yang Maha Kokoh, Yang Maha Kokoh. Lah. Ko ado awak kini ko darah awak tasumbek baco Ya Azim, Ya Azim. Ko ado awak kini ko urek asam ge panyakik awak. Alah, tu nan harus kito usahokan. Sabab kalau lah tuo awak mulai sumbayang, ibu bapak, lah banyak nan sakik-sakik. Yo, Bu, dak? Elok sumbayang samaso kini, sabalum guyak lutuik injo kaki. Sumbayang itu ringan sakali, indak sabarek mamikua goni. Kalau lah tuo mulai sumbayang, lutuik lah guyak, pinggang lah tagang. Dibaok rukuak raso ka takongkang. Dibaok sujuik namuah tunggang langgang. Tu kalau lah tuo awak mulai sumbayang tu, Mak. Kan iyo, Mak, nak? Tu kan mamak batanyo nyo. Iyo ndak? Tapi kalau ambo alun taraso bana ambo tu doh lai. Kalau awak baa? Lah taraso ndak? Ah, tu mangkonyo sajak awak kini ko batubuah sanang, babadan sehat, paliarolah solat awak atau sumbayang. Awak lai nan ndak namuah sumbayang tu angku. Tu baa? Awak patang tu sumbayang di musajik tu, tuangku ah, nampak dek awak tunjuak urang mangarik-ngarik. Mangarik-ngarik baa tunjuak ah? Iyo mangarik-ngarik takah ko tunjuak tuangku, lai sah sumbayang e tu? Tu ambo jawek, nan indak sah tu sumbayang ibu. Baa kok ndak sah sumbayang ambo tuangku? Iyo manga tunjuak urang nan ibu caliak. Nampak ge dek tunjuak urang mangarik sumbayang, Pak? Tunjuak awak je caliak, jan tunjuak urang dek paratian. Lai sah sumbayang e, baa lo ndak ka sah sumbayangnyo, Bu? Ayo. Kan banyak kini ndak? Ado ibu-ibu jo apak-apak siko tunjuak awak takah ko sumbayang. Kalau ambo bukak lo kajinyo, Bu, jam 5 awak sudah deh. Lai talok di ibu mandanga sampai jam 3.30? Lai talok dek awak manunggu sampai jam 5? Ah, tunggulah, ambo pulang lai. Lah sagilintir aja ambo jelaskan tentang pakaro tunjuak mangarik ko, Bu. Kalau mayoritas kito di Sumatera Barat ko lah, kito bermazhab Imam Syafi'i ndak? Kalau Imam Syafi'i tahiyatulnyo pas di asyhadu an la ilaha illallah, naiak tunjuak ka ateh, sunaik ukumnyo mancaliak saketek. Langsuang mato awak ka lapiak sumbayang. Awak pak illallah, jan lamo bana caliak takah awak. Caliak je saketek, sunaik ukum ah. Mato awak langsuang ka lapiak sumbayang. Kalau Imam Hanafi, asyhadu an la ilaha illallah, tunjuak naiak turun baliak. Kalau Imam Hambali, satiok namo Allah nyo naiak tunjuak itu, Bu. Attahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamualaikum nabi warahmatullah. Assalamualaikum ibadillah. Asyhadu an la ilaha illallah. Kalau Imam Maliki, mulai dari tahiyat tu tunjuaknyo ndak talok-talok di tagahan tu doh lai. Attahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamualaikum nabi warahmatullah. Ado nan takah-takah gua, ado nan takah-takah gua. Kalau di ibu nama nan takah-takah, nan takah-takah gua. Di kalau ibu nanti sumbayang, nama nan tunjuaknyo mangarik-ngarik, kan awak pakai mukena tu ndak? Takah-takah ko ndak? Kalau nan ndak ka sumbayang juo awak di rumah, kalau sumbayang juo di rumah, awak kan pakai mukena. Mangarik-ngarik tunjuak awak. Pasan ambo ciek je nyo ibu bapak. Ah, pasan tuangku caliak-caliak kuciang. Tu beko awak mangarik-ngarik, bayo bana tako nampak di kuciang beko tabang kuciang badapek dek tunjuak awak, ya. Ha, lah. Dek, nyo nan indak buliah tu ibu bapak mampacampuah baurkan. Nyo mangaku Imam Syafi'i, tapi caro ibadahnyo campua adukan. Tibo di takabia, takabia Syafi'i. Beko tibo di mambaco Al-Fatihah manjadi imam, ah, pindah je ka Maliki lai. Tu tidak boleh kito mempercampur baurkan adukan yang namonyo mazhab. Kok ingin awak pacik, pacik ciek. Kok Imam Maliki, Maliki je. Kok Imam Syafi'i, Syafi'i je, Bu. Ya, Bu? Ah, tu nan harus ibu, anu, di dalam diri awak kito caliak-caliak. Dek, kok nampak na awak tunjuk urang mangarik sumbayangnyo, tu sah inyo tu. Tergantung kini ko mazhab nan inyo pakai. Yo, Bu? Lah. Ah, jadi, ko yang harus kito utamokan dulu. Partamo, sabar awak menghadapi dunia ko. Baa bana dunia ko kini, awak tetap sabar nan sumbayang tolong dikarajoan. Yang tu nan partamo, yang kaduo, berprasangka elok ka urang. Ingin awak tenteram hati, tenteram jiwa awak, ndak merasakan gelisah awak, tolong berprasangka positif ka urang. Kok ado urang dapek nikmat, awak ndak buliah iri. Kok batingkek ge rumah tetangga awak, jan sampai tensi awak nan naiak. Kok kadang tetangganyo rumahnyo bakeramik, tensinyo nan naiak. Pareso ka ibu bidan, ibu bidan cubo cek tensi awak, ibu bidan. Kiro tensi ibu ko 200. Baa kok capek bana naiak, Bu? Patang Bu pareso 120, kini lah 200 je. Baa kok capek bana naiak? Kan itulah ibu bidan, tetangga awak rumahnyo balenggek. Ah, tu lah buruak sangka ka urang tu. Ndak ka dapek ketentaraman ati doh, Bu. Yang katigo, mancapek je lah awak lai. Nan katigo, menerima keadaan apa adanya. Jadi, a yang Allah berikan kapado bapak ibu, kok bansaik awak tu lah suratan awak tu mah. Kok kayo awak tu lah suratan awak lo. Awak mangaji je karajo awak je tuanku, tapi awak kayo tuanku, tarimo je lah kayo tu. Kok kadang urang cameh lo kayo ko, mangaji karajo awak je tuanku, mah BKMT, BKMT karajo awak je, tapi pitih awak banyak yo, berarti awak dikayoan Tuhan tu mah, tarimo je lah kayo tu. Yo, Bu? Ciek lai awak bansaik tuanku, karajo siang malam karajo tuanku, tapi nan bansaik iyo yo tuanku, tarimo je lah. Kok kadang bansaik putuih asa, baa ko Tuhan, awak lah latiah karajo Tuhan, awak baa ko sumbayang awak rajin, bazikir awak rajin, tapi awak iduik takahu juo taruih, tarimo je lah. Yo, Bu? Pakaro kayo jo bansaik, Bu. Itu urusan Tuhan, Bu. Cetan awak lah sudah. Lai nampak di Ibu? Lai nampak di Ibu tukang angkek di pasa? Ma banyak karajo tukang angkek daripado urang punyo barang. Banyak karajo urang tukang angkek, ma nan paliang latiah karajo e? Latiah karajo urang tukang angkek, ma nan paliang sambuah pitihnyo? Sambuah pitih urang punyo barang, ma nan paliang latiah karajo e? Paluah bisuak bakaluan kini di Ibu tu kalau urang tukang angkek tu. Nan ka kayo? Ndak iri badan tu nak. Ah, tu mangkonyo, Bu, kalau kayo tu, tu lah suratan awak surang-surang tu mah, Bu, nak. Lah, jadi menerima keadaan apa adanya, bersifat qanaah awak, bersyukur awak, bialah saketek pitih lai sampai, kalau banyak, sadanglah tu. Di Ibu ma nan katuju, saketek pitih barakaik, banyak pitih ndak barakaik, tu ma katuju dek awak? Saketek barakaik, kalau di ambo ndak, bialah banyak lai barakaik. Alah, menerima keadaan apa adanya. Yang kaampek, jujur. Jan diduto-duto yo, yo anak awak sudah ko lai ndak? Ah, kan indak kecek tu, ha? Jan dikicuah-kicuahi uda awak lai ndak? Kalau bapitih, kecekan bapitih. Ko kadang dulu urang ko satiok diagiah ayah anaknyo pitih, mupek taruih je. Ah, ko lah payah. Ah, ko mik terakhir lai ko. Jadi, jan sampai awak maupek-upek. Ah, dulu urang mangadu ka ambo, Tuanku. Ah, masalah e urang rumah awak tu, Tuanku. Ah, masalah e dah. Satiok agiah pitih, Tuanku, ndak pernah nyo mintak tarimo kasih doh, kecek. Ah, bararti kurang syukur e tu mah. Dek ko dapek ibu andaknyo, kalau satiok uda awak maagiah pitih, tarimo kasih dahulu. Tarimo kasih banyak yo, Da. Mudah-mudahan sehat juo lah badan Uda, batambah-tambah juo lah razaki, Da. Kah tu tacaro, eh? Setelah tu, cek lai lah panek uda awak pulang karajo diantaan aia. Dibukaan aia untuaknyo. Da nah, minum aia lu da nah. Kalau uda awak lagi panek, dak muah uda awak maminum doh, paso taruih. Minumlah da. Ah, jadi, bismillahirrahmanirrahim. Lah jujur, patuh awak ka ayah anak awak deh, Bu. Ibu-ibu ko nan paliang murah masuak sarugo ko. Ndak amin doh, danga dulu. Ibu-ibu nan paliang murah masuak ka dalam sarugo. Ah, caro e tu Tuanku batunjuak kunci e, ah. Nan partamo, jago sumbayang awak yang lima waktu sahari samalam, ndak paralu banyak bana awak manambah sumbayang sunaik doh. Yang kaduo, tolong awak patuh taradap suami awak. Dakhalal jannah khalidina fiha abada. Masuak ka sarugo kekal salamo-lamo e. Sudah ko, jan sampai malawan juo awak ka ayah anak awak, lai ndak? Ah, kan iyo tu, indak kecek. Ah, baru yang kalimo. Yang kalimo, mengakui kesalahan. Jadi, ko limo karakter. Yang mano karakter yang limo ko harus kito tanamkan kito hidup di akhir zaman. Yang pertama, sabar dan solat. Yang kaduo, berprasangka positif. Yang katigo adalah mengakui, yang katigo adalah menerima keadaan apa adanya. Yang kaampek, jujur. Yang kalimo, mengakui kesalahan. Kalau ambo surah mungkin, Bagi awak nan indak ado suami, dek awak salah di muko suami awak, kawan minta maaf. Oh, tu. Ndak ado suami ibu lai. Tambah ciek lai. Oh, tu masalah. Nama ibu-ibu nan ndak ado ayah anak e lai, awak kan basalah. Baa caro e awak kini ko maminta maaf ka e, Tuanku? Caro e partamo sakali, tolong awak ziarahi makam e. Setelah kito manziarahi makamnyo, kito baca Al-Quran. Niakan Al-Quran ko tadi untuak e. Ah, insya Allah tu lah bisa awak dapek, anu tu. Tadi mah mano awak tu namo tu mah. Nama nan lah maningga ayah anak awak. Minta maaf takah tu caro e, ziarahi makam e. Liek mak ziarahi makam e. Ah, lai alhamdulillah, kiriman juo sadakah untuak inyo. Yo tu. Pi jan pacik arek lo awak, kadang dulu urang kini paham baru ndak sampai mambaco Al-Fatihah doh. Dibaco Al-Fatihah ndak ka sampai di mayik dalam kubua doh. Kalau ndak picayo ibu, matilah buk dulu. Ah, bia ambo kirim mano. Kalau ndak sampai beko, bae baliak-baliak. Ah. Dek ulang baliak, ko ado ibu-ibu nan suami yang lah maninggal dunia, caro minta maaf ka e, caro kini ko awak mandapatkan karidae, tolong ziarahi makam e, setelah itu tolong awak baco surek atau Al-Quran, ko dapek surek Yasin baco. Ah, kito niakan Yasin ko tadi, kito niakan pahalonyo untuak almarhum nan barado di dalam kubua. Yo, Mak, nak? Ah, tu caro inyo tu, nak dapek kaji, nak dapek rambuik, yo, nak? Tu sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang lah, nak? Ah, jadi, bara sado bareh, satu sado di tanak, tu nan dapek di ambo jawabannyo, Mak. Buliah awak tanyo lo ka guru-guru yang lain. Lah. Ah, tu urang tuo takah tu juo. Nama nan cilako nan durako ka urang tuonyo salamo ko asayan lah. Ayo, jadi baa caro minta maaf nyo, caronyo usah je kito kiriman tahlil, kito doa je taruih. Sabab apabilo anak cucu Adam meninggal dunia, kan terputus sagalo amalan dak? Yang dak terputus tu ado tigo. Yang partamo sadakah jariah, yang kalimo ilmu yang bermanfaat. Bara tu? Kaduo. Yang katigo, doa anak yang soleh. Bu, kalau ado ibu punyo anak, mandoa anak awak, ka make awak, katajaman doanyo tu ampek aulia Allah. Surang aulia Allah, contoh aulia Tuhan Syekh Burhanuddin. Ciek aulia Allah, 160 urang, urang biaso. Kalau ampek aulia Tuhan, barati 160 kali ampek bara tu? Ndak masak lo di ibu kali-kali dah. 320 tambah 320. 640, 640 urang biaso mandoaan awak, surang anak awak mandoaan awak, samo tajam doa itu. Lah, di ko mangakui kesalahan yang nomor limo. Di ko dapek awak akui kesalahan awak, di. Jan sampai malu awak minta maaf ka uda awak, ndak? Ko kadang ado lu urang malu mancium tangan uda, gai. Awak ndak ado babuek-buek takah ko dulu doh, cek. Tu mangko kini lah dapek kaji, cium tangan itu tu barumah lah. Alah, itulah dulu, Bu. Mungkin di wakatu asar lah masuak pulo. Sekian dulu nan dapek ambo sampaikan. Talabiah takurang ambo minta maaf, masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik, boneh-nehkan karangkiang, ampo tinggakan di balerong, salah nan di ambo nan batanam, kok elok rasonyo panyampaian ambo ko ibu bapak, tolong bawa pulang. Pi kalau buruak campaan, baa caro manyampaan nan buruak tu Angku, ambo tunjuakan caro manyampaan eh. Pulang beko tibo di rumah kalian lubang ciek, campaan nan buruak tu ka dalam lubang, tingga nan rancak eh. Sudah tu ndak amuah ilang doh tu Angku nan buruak, ambo tunjuakan caro manyampaan eh ciek lai. Pulang baliak tibo di rumah, pagadang lubang tu saketek lai. Lah gadang lubang ko tadi, jo awak-awak bana masuak ka dalam lubang tu lai. Insya Allah, ilang sado alah ni tu ibu bapak. Jadi, kito tampuang tangan awak, mandoa kito dulu ka saketek. Mudah-mudahan dapek di kito keberkahan pado sore kini ko, terutama sakali bagi ambo nan manyampaikan dan bagi kito nan mandanga, yo, Bu, nak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسول النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا ذا الجلال والإكرام، وسلم، ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ارحمنا فإنك خير الراحمين، وتب علينا يا الله فإنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارزقنا متابعة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، أولا وآخرا وظاهرا وباطنا وقولا وفعلا وطاعة وعبادة وعملا صالحا وعدا، إنك على كل شيء قدير. اللهم نبت العلماء مثل بموت العلماء مثل بموت الشهداء، واحشرنا مع الكريمة في زمرة أولياء ودخلنا الجنة مع الأنبياء عليهم السلام. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات، رب اغفر وارحم وأنت خير الرازقين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرة الموت ونجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم طول عمرنا وصح أجسادنا ونور قلوبنا وتمس إيماننا وأحسن أعمالنا ووسع أرزاقنا وإلى الخير قربنا وعن الشر أبعدنا واقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. اللهم وصلنا إلى مكة المكرمة ومدينة المنورة لأداء مناسك الحج والعمرة وزيارة قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نعوذ بك من قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع ومن نفس لا تشبع ومن علم لا ينفع. نعوذ بك من هؤلاء الأربع. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب الدنيا يا الله، وقنا عذاب القبور يا الله، وقنا عذاب اليوم المحشر يا الله، وقنا عذاب الجهنم يا الله، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. لله يا الله، لله يا ربنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ولسيدنا وشيخنا رحمه الله بشر الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. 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 آمين يا الله. آمين يا رحمن، آمين يا رحيم، آمين يا الله، آمين يا مجيب السائلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. دوام فيها سبحانك اللهم ودوام فيها السلام. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Sekian dulu, mohon maaf atas segala kekurangan. Nasrun minallahi wa fadlun qarib wa basyiril mu'minin, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.